Pamiarsa, pariwisata ring Bali nampenin tetiga pakiba utama, inggih punika indik lelu, macet miwah keamanan. Pikobet inucap patut digelis karerehang pamargi, santukan pariwisata dados sektor andalan, napi malih ring Kabupaten Badung sane ageng pisan wesanannyane majeng perekonomian daerah. Ketua Himpunan Pengusaha Muda Indonesia HIPMI Badung I Ketut Bijaya Negara ring Badung maosang, pariwisata dados sektor ungkulan ring Badung. Nanging pikobet sane katampenin indik lelu, macet miwah keamanan durung sida karerehang pamargi becik. Pikobet lelu mangdane kaurati samian angka, yening kakelola becik olih baga swasta, panyarengan pamrintah mangdane sida kasokong antuk medalang kebijakan ngenenin pengelolaan sampah olih sektor swasta. Sakadi imba, lelu sida kakelola mangdane sida mawiguna. Bisnis Bali nguningayang.